Hi, phung kaham. So first of all, happy Tring, bisi katalni joto takhuk tai bukhuk songno, joto ani viewers tai subscribers rokno bisi katalni paiphlaiya hambai norok jotono no. Tini sal 22 December 2023 ni sal mario. Tai 1433 bisi katalni poila salo norok jotono ani kha bai hamjakma tai chibai yapharo. Ang Kaitor Bhagwanni thani surinai, iba suriwino tongo. Protek bisi katalono chwng wmhai kheno norokno kaham toninani bagwi, tai protek bisi katalono chwng, protek Tring festival-ono chwng kaham khai Tring festival-no mani manani bagwi ang norokni bagwi suri khaio Kaitor Bhagwanni thani. Ang tini Tring festival-o ang nije sak baitham kwrwi, tamni bagwi ang phataro samung khai tongo. Phiyaba ang surio Kaitor Bhagwanni thani, ang norokni bagwi norok kaham khaino Tring festival-no lai khana, kaham kheno enjoy khlai khana. Protek bosorono, protek bosorni, every years ni bisi katalno norok jotono kaham kwrwng khai tongnani bagwi Kaitor Bhagwan thani ang surijao. Joto ani viewers, joto ani subscriber, joto ani Tiprasa dophani 19 tribes ni takhuk tai bukhuk songni bagwi. Kha khlaio norok kaham kheno Tring festival no palai khana. Tai phainai bwskangni salo bo Christmas, aboni twi norokno ang Happy Merry Christmas in advance. Tai Happy New Year 2024 in advance, joto ani friends songno, ani followers, viewers, joto ani subscriber, Tiprasa dophani takhuk tai bukhuk songno. Kha khlaio norok kaham khaino palaiyano chini Christmas tai New Year jorao norok kaham khaino enjoy khaiyano hinwi ang kha khlaio. Kaitor Bhagwanni thani ang surio, joto ani friends rokni bagwi norok jotono kaham kwrwng khai tongdi, tai kaham kwrwng khaino New Year tai Christmas no enjoy khlaidi, tai Christmas ni Kaitor Bhagwanni thani kaham kheno suri rwnani bagwi. Tai protek bosorono norok wmhai kheno kaham tongnani bagwi ani torof se ang jotono, jotoni bagwino ang surinai, tai jotono kaham khe enjoy khainani bagwi. Hambai joto ani video nai tongnai joto takhuk tai bukhuk songno, joto ani followers, joto viewers, joto subscribers songno. So hambai je nai tongnai joto ani takhuk tai bukhuk songno. Chwng haino hai kwtal video tei kwtal kok lap chaplaimani twiya kwnwi chwng haino hai malai phinai bwskangni salo. Tabuk jora tei norok kaham tongdi, susto khai tongdi. Kaitor Bhagwanni asis bai kaham kwrwng kheno tongnani bagwi ang bo norokni bagwi surijaknai. Hambai jotono no, haino hai jotono no bisi kwtalni hambai, belaino hambai, ani khani hamjakma tai chibai yapharo norok jotono no. Hambai, bye bye.